Yog Vam Mej. Nkawd puas tuaj? Koj twb hais tuaj. Peb yuav qhob noom no rau lub qhev na. Muab tus xaus cia. No Vam Mej, yog niam hnub na. Muaj ib tug niam pog zaum ntawd koj saib zoo nkauj tiag tiag. Muaj nyob. Peb niam ib txhis. Hais nkauj ha. Tso hais tso cov no tas. Laib os. Ob peb. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tsuav lauj, me lauj.